Sure ke bhuti. Igama nguHlumelo Ngelanga. Kwetyana grounds ezinibona. Size ku-tournament, Easter tournament. Mna ke ndirepresenta i-Peacemakers. Ezungajonga emva kwakho nantsi team yam. Sure. So xa siva bra nizi-champions ze-league. Ngafuni. Njalo Then eziyana la team yi-Nantsoku yi-Newlands. Sizibona as big competitors nani because mostly i-league besisithi ithathwa yi. So lo challenge niyibona injani apha kuni? I-challenge bhuti because nakwi-league ke kufuneka uqaphela ikawusile amadoda bezinyusile. So nangoku umgangatho wawo ndiqinisekile usaxhomile. Qaphela bana ziko-1 kwi-league then nina ningunamba bani ngoku? Thina kwi-league okanye kule tournament. Kwi-tournament singunumber 3 thina. Silandela iitimu ezimbini. Sure. So ke ngoku kunyanzelekile sinyuse ikawusi. So if niwinile kulena i-match nizaba ngunamba bani kwi-group? If usiwinile kulena sizaba ngunumber 2 I think. Sizaba ngunumber 2. Okay. Hayi ne mandiyigcine ishort ubuyele ekomishini. Enkosi kakhulu. Danke. Igama noKhanyiso ne. Wena Uthando uphuma kwi-Peacemakers captain. So ngoku emva kwale match kuzongena i-Newlands versus Peacemakers. Ungenza ntoni kuze uwine nale match uzibeke ku number 2 position? Yabo into endinoyenza kuba like sithethathethane sizi-players ngoba yabo asiphelelanga ingxaki yabo. Kuba khona abantu abangekhoyo yabo apha etimini kodwa ke asibakhalazeli nathi sikhona ngokuzomela iteam yabo. So thina funeke sithethathethane silwe because sizolwa apha kule tournament. Qha into esinoyenza basilwe sikuze siwine le league. Otherwise i-top 3 yakho ozibonayo from like i-team overall esezidlalile kwi-group zombini zeziphi ozibona ngathi zi-opponent ezitough? Eyokuqala ile sidlala nayo ngoku i-Newlands. Yona enobunzima kakhulu yabo. Then ke ngoku enye engekho kwi-group yethu endiyibonileyo engathi nayo inabo ubungozi i-Chelsea. Izizwe ezinoba Achievers. Izizwe ezinoba kumqobo yabo. Hayi danke bhuti ndingayitsali sharp danke. Ngathi i-final before i-final Madrid versus Man City sizayibona then siphinde sibuye for i-post match interview. Sure. Mbambe phakathi. Number 1 league game fondini nalo yiko nalo malunga nale match yakho. Angabinoloyiko kodwa ndibona ngathi ayimile nje ndisizimisele ngayo. La rise and shine yona ijonge njani sefomini njengane naye? Ibona igame ehlobo idlala ngalo khale ngibona uba soze balunge because sithembise ngento basayibamba le. Jay-Z 12 players yazibona i-team yonke inde ngayiqhatha njani? Ihlobo loba i-players zethu zidlale enyaweni ibhola zisenhloko so sakwazi ubaleka wabathe bonke bakwazi ubaleka so sinayo i-pace thina emacaleni. Awe dango. Sure. Ngathi ukhompyuthela uba i-player of the tournament. Sikwazi uyi-defender but sibona une-2 goals. Ukwenza amalungiselelo manjani nale team zedlala nayo ngoku? Hayi lenzela ibala libe lenzela bese ndiphinde nakule yenze ngaphezulu kodwa otherwise i-opponents ezibonakala zisefomini njengani ila rise and shine yaseCuba i-gameplay yabo ungayiqhatha njani because ubabona bonke bade and babaleka ningayiqhatha njani?
Ya sathi xa sifika kubo kula mechi xa sadlala beza opponents zethu sifike sitshintshe ifomu esidlala ngayo sasiyibonile uba sasilungisa njani isikhaya. Awe dango seko uchilas ke lo uJakes odlala le derby ngolo luvo lwakho unika yiphi le match izawudlala. Hayi mina uluvo lwami olubonayo Newlands ehamba kakuhle. Ya ndicinga njalo iNewlands ezayibetha iPeacemakers. Ngendlela endibona edlala ngayo bebaleni. Bano omnika igoal phaya kwiNewlands okanye assist. Jack ndimnika igoal. Jack assist kuba mhlawumbi uPopa andiyazi. Hayi sayikhipha mfitshane. Sharp. Sure bhuti. Saqala imatch esibona i-derby yapha Peacemakers ne-Newlands. Uyinika bani le match? With pleasure mntaka Bounce. Xa sesijongile pha ngaphesheya umgangatho we-Newlands ne-Peacemakers ndicinga uba yimatch sentsho ekumgangatho phezulu kakhulu kuba kaloku buyaqaphela amakhwenkwana e-Peacemakers ilantika i-ball position ayayibamba nako kunjalo nako Newlands siyazi kakhulu ke iNewlands but ke ndiyayitsho uba i-2 goals yayo sentsho iyaphuma phaa ku-Newlands because Newlands iyazana and then i-combination ikhona. Nansoke Sipho. It's on. Ukhangele phaa kude la Sipho ntwana. Intle Seko. Kothi yeke kothi kumntu